Sumoya. Sumoya, susuayo ngene ukuthi siyama. Yo. Nah, sumoya. Abona xa ukuthi siyama akuya ngene. Yakwenzakala. Yeah. Okay, jonga. Malukufona kangqiba. Khona esanimamela sakufona. Sure. Goodbye. Goodbye, sure. Dango. Hello. Mahalo njani? Madoda, andindwanya amehlo mntana. Sesithulu. Kanti ndiyakubuza ubunjani? Oh, I'm good. Where's Granny? Granny. Hey, qala ngikathazo. Mntana awunayo enye ilwimi okwazi ulithetha ngaphandle kwesilungu. Into oyithethayo kwenza isilungu qha. Where's Granny? Ungubani khona? Apho wazibani? I know everyone except you. Oh, Jesus. Except who? Yeah, baby. Uthetha nabani? Hayi mntana! Baby, oh. Usikhona wami la. Kothi nami akasemhle. Something ne? Yeah, makube kanti ikhona manje bekwazi bengena jini. Do ithengeke. Hey. Ithengeke. Kangela lo muntu sibiza njani lo muntu kanti osalele? Apha ngasibiza umuntu alele. Yazi Yini into yale ndoda? alelanga tamsiyana le. Kaloku imehlo kaLuxi li1 so lisebenza overtime. So lidiniwe so Luxi yaliphumza. Ngebe. Stop it man, I don't like it. Sorry man. Awukwazi kaloku mfondini uthi enye indoda inengxaki yayo uyaqonda uyigezele ngayo. Nawe usozuthande xa unoba nayo sisiphako naso apha kuwe uve ugezelwa ngaso. Stop it man. So nanyebelela ne. Mhlawumbi ndathini benentsule eyi1 kanhlala ndihlala sotha. Yabakazi. Hayi man. Siyana yakale nto niyenzayo madoda. Size kule ndoda. Yanqanda mna inangu umuntu. Luxi. Hayi fondini man. Lukhanyo fondini. Fondini uyasibiza. Asitenge. Uyasibiza ogqiba uyalala apha. Madoda. Senifike? Awuzoyika inyoka khona. Okay man, senifike madoda. Efondini. Hayi fondini. So sibiza apha gqiba ufika usenze lost apha kanti sifikile. Bakazi. Angasiphela lokhanyo kaloku. Wenza lost kaloku. Kade beyima mani. Yima. Mamelo wena. Sibiziwe apha. Uyaqonda? Masive le ndoda ba lento isibizele yona yintoni? Suncama kade. Matrix lapha fondini. Madoda. Phakam. Madoda. Incede nafika kuse8. Khona ingquba kaNuxaka engiphezulu kwayo. Sangaphakami fondini. Madoda, ingquba kaNuxaka. Le ndifumeneyo. Kodwa ke madoda, before lento ndizayibeka kuyo. Ifuna ukuthi amadoda mawatye. Khona into endinibekele yona madoda. Ibhotile ndinayo. Ndizoyichophisa. Hayi noba unothetha nisi. Sanaye bhubayo. Yabona wena? Hayi mna bendiyazi mna lokhanyo lo. Abo Luxi singena kuDisemba kamandi ngolhlobo ke ngoko si hayi ke Silinde. Kalelo wasithi khokho wakho ngumama. Luku. Nca kwezanto zakhe. Ha. Lukhanya kaloku beka Samato okay hlala lapho zelesitulo ne. Ya. Beka basibizela ubhanqa lukhanya. Efondini makakhawuleza aze nayo. Yabona mjini masimpika Muslim Evanas card first mishi anana jona mnyathela usatana tumeni nivu yekanana dlalela feri yo satana story time ubaselekile
yaskizo uboplakile shuka mama ngokubuyile malume uqumbele swekile phethe uhatebe uliyiqumbile umezo bashekishile leta kaphi uyazulile khangela utano kebalekile Yo, hey, ayini mntana. Kuthina kopha manje kubona. Kopha ngikothina boy imbovane yami. Yo, utona indutswana nezincinci phethe unana. Yo, awukhule mntana, awumhle. Baby wakhula wamhle. Kubalo? Hey, kumzukulwana wami lo asiphe baby. Yes, the onions are galana with the vibe, you know? Vibe. Grandma, who is he? Khawuyeke mntanami. I will tell you sometime, yef. Khawutsho mntanami, unjani mama wakho ngoku? Mom is good. Kubani lana? Molweni bethu. Asiphe! Hayi le ntombazane sapi. Tyhini lo mntu lona? Waba mngaka ngoku Asiphe? Hayi ntombazane ufike nini? 10 minutes ago. Kubani Lo. Oh, he's my brother lona. Sidibene ngodade, yabo? Brother. Hey, umzukulwana wami ubrother kaSim lo. Stop, Grandma. What is hard to say that? I mean, I see. Masambi, we're just gonna catch up. Me and Makul. Yeah, Papa, guys. Oh, abasebate. Kothi yami. Ndingubrother mna. Hey. Hayi kodwa baby. Khawutsho benza utsho njani emntaneni ongaka uba uboyfriend yami. Una ingqondo, khawusebenzisa ingqondo yakho manje ngelinye ixesha. Khayisebenzisa ingqondo le yakho. Hayibo, uba usimiya yazi ba ndingutataki. Into lo mntana ba ayenzima yazi ba ndingutamkhulu wakhe. Umntana ongaka uba mncinci ndithi, hayi mzukulwana, yi-boyfriend yami emntaneni. Hayi khawusebenzise le ngqondo yakho sunyathela ngayo. Uthi boyfriend uzawuthi ngutamkhulu wakhe. Andini ngutata kaSim, ndingutamkhulu. Ngugrand wena. Ngugrand ndingutamkhulu. Into enzima ndiyi-brother mna ngoku. Hayi uye ungabi nangqondo ngoku ndiyakubona. Maranambeko fulo mntana. Who's he? Kuthe ngizawukhumsha ngapha. Hayi. Hayi kaloku kangathi umntana singabi nayo umzi watsha mfo kabawo. Yabona mjini masimpika Guslim Evanas card phezu kwemishini anana jona mnyathelo usatana tumeni nivu yekanana dlalela feri yosatana Yo, kwakunje apha. Zange kube nje. Kuxwebe mntana, mntu omdala, kuxwebe ndawo. Xwebe negawu nezinto ezinxibileyo. Xwetyiwe manapha mana kuphucukwa. Bangahlala kakhulu apha ngaxweba nam. Hayi kompucuko apha kuxwetyiwe qha. Xwebe nenja. Yho. Yere mana hayi mandithatha inkomo ndifutheke apha. Yo. Aw tata, molweni tata man. Molweni bawo. Molweni kum nabani? Wow tata molweni. Yini la nkosi yami? Ndime ndedwa apha uthi molweni kum nabani? Kuwe tata nekhaya man molweni xhego la man. Molweni xhego. Aw tata man. Nkosi yami? Aw tata ndiyabulisa man. Ndibulisile uthi molweni kum Aw nabani? man tata. Akho nto man tata ndiyabulisa tata wam man apha ekhayeni. Nonke bakhona abanye abangekho. Unyuba nabani ke ngoku? Oh, usiyamba. Mhlambi tata, isono sami kuhleka. Cela uxolo xhego lami. Cela uxolo xhego lami. Akonto man. Akole tata ndihambeleni bendifuna uqonda ngabe uBhi ukhona na. uB wafa kudala lo mntu. Ukwam apha ngumzi wam wathengwa ndim lo mzi. Hayi bo tata. Hayi bo tata. Ndiyatsho manje ivale voice. Ndiyatsho molo tata. Aw sister B. We are right. Akhona man, akhona. Ndiyavuya. Othusa sesindaba kuthiwa kusekwe emhlabeni. Iyokulibazisa yokumalume. Uthi wabhubha. Uthetha koko. Bangajoki ngokufa. Ungabomoya, uthetha nje, uthetha bangadlali ngokufa thini thixo yam. Undangadlali ngokufa. Hallelujah Nkosi yam. Jesus. Uthetha nje. Nkosi. Waxweba nabefundisi. Yho. Xwebe nentshebe fundisi. Sindiswe late. Lo mchova la lezutyayo apha. Andihamba apha. Uxweba umntana kaThixo. Yho.
Yabona mjini masimpika Kuslim Evans card first commission Anana Jona mnyathelo usatana Tumeninivu yekanana Dlalela ferry osatana Story time ubaselekile Jaskizo ubaplakile Shuka mama ngokubuyile Malume uqumbele swekile Petrate buli uqumbile Umezo bashekishili leta kapi Urazulile khangela utano kebalekile Ngibona lokujini Usimpika Ngibona losisi Usimpika Ngibona lokujini Usimpika Ngibona losisi Usimpika hayi lo sayi Itshakuwe khatha Emadoda Ndithi madoda ndifikelwe ingcuba kanoxaka apha ngomlomo kwethini Emadoda ndifuna umanyela ya ithetha lo ikhona into eyenzekayo pha kumabhibhibhi kufike umalume wakhe pha ya uthi umalume wakhe kaloku mna ndikwazi umthatha nje umntanakhe okungathi nje kwenzeka nje into eyenziwa ngabantwana kufuneka ndibe nonozakuzaku abaya pha Ophe unomalume noba unayo umalume wakhe Emalux ufikile madoda Emalux ngoku ufuna ungixela uba umema thina iskimba sibe ngonozaku zakho ihlo injalo ntoni nozakuzaku bokwazi hayi kaloku jomamela wayibrawusi sithi abazoyoncokelela ulux siyofuna ubhe phaya njengabantu abazokhupha ilobola injalo hayi ke madoda nipholelwe lux iyatshata le ndoda ithe kanti serious le nto ngoku hayi fondini mani hayi mani nyathi makube kanti nyani i-serious mos le nto lokusi xa ngoku kuzawuba khona oomalume apha efondini kuyatshata mamela so fikeleka so bana maphapha phezulu to looks mangabi namaphapha phezulu looks uyatshadwa hayi kuphi obalekela le nto izantya eziphezulu ndiyaxoka uphingana kutyola hayi mani khatebe hayi mani iyatshadwa so makoti lo Khatebe stop it man hayi mani awukwazi uthatha ngohlobo umuntu komntu akodwa ayizabethe kokugqibela awukwazi mani iyashata le ndoda injani le nto kaloku ayisuba uluksi nguye otshatwa nguna xa kaloku uluksi kuzokhupha ilobola ngulamntana ithetha ukuthi loo nto kutshatwa wena ihluka wena ungumakoti ngumakoti sizawutya ngawe noamale engqondele phakapho wena upholelwa jonga as long as zizawuba nemali mntanamo mani laa mali sozingakhutshwa imali yenkomo imali yentontoni zininzi ezanto phalo sikhona uyabona luksi izinto ziyatshintsha mntanam mna ndiyayivuma le nto noba uzawuba ngumakoti suba nayo iware as long as zikhona izinto ezizawukwenzeka zatshintsha ifani ebomini yabona madoda le ingukhatebe nani namadoda le nto niyenza indlalo nini niyenza indlalo le nto la malume upha kuzafuneka nincede madoda lusu serious madoda ndiserious laa ndoda kaloku ifuna uba nina madoda niye pha niyozakuza isixhosa imali esinika kuthi esandleni okay kodwa niyandazi ke ananto madoda niyandazi ananto madoda okay masiyiqukumbeleni ke ngoku le nto ngamavakalayo mna ndikhona ufuna sithini kanye ngoku masiqukumbeleni ndifuna nina niye pha niyozakuza ayo microphone and madoda niyazi kudala ndihlala nani kule area andinayo neset isiceko 14 nizawuthetha pha ngamadoda don't care wathatha kanye mngcobo wakho yintoni jonga nemali le nto lokusi nubethway kancam ubethway amangaphebe mna ubethway mna jonga modric mna ndikuwe mnandayam chapter 14 wena ndiyakuvuyela kwale nto utshata masibe phaya msiyana masibe niphaya ingathi kuzawufuneka uzama ibhotile yemvulamlomo uyaqonda okwabhotile ba awunayo sithetheni mani njengamadoda sihlanganise le bhotile yemvulamlomo kaloku uyaqonda asinawuyasiphaca pha siya usibize xa ihlangene siyana siza sesihamba nayo mani lena because lena
ubuyibekele thina kakade mos Yani anyway madoda. masambeni Yani mani madoda. masambeni Mfondini, zama la bhoti Yani yana. madoda. Yani madoda. Yani Thobeka namanziwenza amathemba seyendiqoqosha but izokwazi uba ndilungise into zam. Aze wandifaka ezintweni lo mabhibhibhi lo. Makhulu. Hey madoda, mntana ndini. Kutheni wangqonqoza wena? Huh? Why wangqonqoza? Why? Sorry, but this is weird. Why are you in bed with Granny? Yabona ke ingxaki izobha khona ke ngoku. Apha endlini sizoba nengxaki. Mntanam, go. Yabona baby, sizoba nengxaki apha. Ingxaki esizoba nayo uyakhumsha lo mntana. Esibini ingxaki akangqonqoza ufana noSim naye ngoku. Hayi baby unayo ingxaki wena nge-English. Hayi, uzimela lo ke. This is bad, Granny. This is bad. Hayi man. Hey! Yeah, hayi sana uyabetha umzi wathi.